Malawi Today. Masiku amene apita m'mbuyowa kunali memorial show ya malemu Thomas Chenkhumba Chibade, ndipo ku memorial show kumeneku kunali msungwana uyu. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikufuna tikambe za mwana ameneyo komanso zodabwisa zimene adachita kumeneko. Kodi mwana ameneyo ndi ndani? Malemu Thomas Chenkhumba Chibade anali oyimba amene amachokera mu mzinda wa Zomba, ndipo iyeyo anamwalira atadwala ndithu kwa kanthawi. Ndipo tsiku ili kunali memorial show imene anthu amankumbukira malemu Chibade. Ndipo monga mudziwa bwino, Thomas Chibade amakhalanso mu mzinda wa Lilongwe kumene iyeyo adamwalirira. Ndipo ku show kumeneku kunali mwana uyu amene adakwera pa stage ndi kumayimba nyimbo ya Mukanditayire ku Nyanja. Ndipo anthu adafunsa kuti mwana ameneyu ndi ndani, anthu zinadziwika kunena kuti mwana ameneyu akuti ndi wa malemu Thomas Chibade. Ndipo amayimbatu nyimbo imene ya Mukanditayire ku Nyanja word by word, liwu ndi liwu. Ndipo anthu anali odabwa kwambiri kuti mwana amene luso limene ndi la mtundu wanje. Tatiyeni timumve kuti amachita mmenemo ndithu ndi mmene akuchitira mwana ameneyo kuyimba mwaluso, mododomesa komanso mochitisa chidwi. Ameneyo akuti ndi mwana wa malemu Thomas Chenkhumba Chibade. Ndipo mukumbukira bwino kuti malemu Chibade mmene ankayamba kuyimba nthawi imeneyo, nawonso tu anabwera ali muchichepere, ali wachichepere mu gemu imeneyo. Ndipo anthu ankadabwa kuti mwana ameneyo akubwera ndi nyimbo zothyakuka komanso ndi nyimbo za mfundo zachikulu chonchi, zikutheka bwanji? Adatchuka ndi nyimbo ija ya mawu anga imene tinkangoyitchula kuti A E I O U. Imene ija adayimba adakali achichepere kwambiri ndipo adatchuka kwambiri mdziko muno. Ndikukhulupirira kuti ndi wochepa amene samudziwa Thomas Chibade. Mwina anthu amene angobadwa chakumene mwina sakumudziwa Chibade, koma anthu amene ambuyomu Chibade ndipo amamudziwa bwino chifukwa iyeyo ndi legend amene adamangirira gemu ya lokolo, gemu ya nyimbo za lokolo. Ndipo kumuona mwana ameneyu akuchita motero, izi nzoyamwira ndipo sizokayikisanso iyayi kuti mwana ameneyu atha kugwirizira chiongolero chimenechi. Tiyeni tikasapote kamwana kameneka ndipo tione kuti tsogolo lake likhale motani mu music industry imeneyi. Zimenezi ndi zimene tinakubwereserani kuti muone padakali pano ndipo muphunzirepo ziwiri zitatu. Mutha kuona kuti luso limeneli ndi losayamba ndithu kwa mwana ameneyo. Kwa amene mungotipeza kumene, subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share kuti zambiri zisamakuphonyeni ndithu pano pa Malawi Lero. Kufikira nthawi ina, tingoti mwakoma nonse, tikusiyeni mukumvera.